aluksi sanoa, että tämä viimeinen projekti syntyi tavallaan ihan sattumalta ja viime hetkellä olin päättänyt jäädä eläkkeelle noin 2010 ja olin pakkaamassa tavaroita, kun 3 kollegaa tuli luokseni ja sanoi, että voisit sä ruveta tekemään uutta tutkimusprojektia, että kun sulla on eniten kansainvälisiä julkaisuja meidän laitoksella. Ja se milloinkaan mä en ole saanut tämmöistä kiitosta omista tutkimuksista. Mä päätin sen siinä pakatessa, että ok. Ja mietin, että mitä nyt kannattaisi tutkia. Ja tämä on nyt se tulos. Sitä on tehty 7 vuotta ja 5 vuotta siitä on ollut eläkkeellä. Nii et lisaks sellele, mis hakkab olema juttu sellest järgnevast projektist, selle eellugu on niisugune, et Tanja-Riita Lahikainen oli just otsustanud, et temale nüüd aitab, ta on küllalt tööd teinud ja ta hakkas oma asju kokku pakkima ja pensionile seadma ennast. Ja siis olid tulnud tema 3 kolleegi sinna ja palunud teda, et ta hakkaks tegema uut projekti selle tõttu, et temal kogu sellest nende osakonnast on kõige rohkem rahvusvahelisi uurimusi ja neid väljaandeid, publikatsioone. Ja kuna see asi, et keegi tuleb ja sind nii avalikult ja kenasti tunnustab, on nii harv, siis ta otsustas selle hetkel, et ta teeb selle järgmise projekti jällegi ja hakkas valima, millest teha ja talle tundus, et kõige aktuaalsem ja päevakohasem asi uurimise jaoks on just nimelt see digitaliseeruv maailm ja lapsed. Kiitos. Lapsiperheiden elämän suuri muutos sekä Virossa että Suomessa, kuten laajemmin koko maailmassa, liittyy sähköisen median laajamittaiseen rynnäkköön koteihin viime vuosikymmeninä. Muutoksen merkityksestä saimme siis viitteitä edellisessä projektissamme ja mediavälitteisten pelkojen yleisyys lapsilla antoi konkreettisen sysäyksen uudelle projektille. Lastega perekondade elu suur muutus nii Eestis kui ka Soomes ja tegelikult kogu maailmas on seotud selle ekraanimeedia väga ulatusliku rünnakuga kodudele viimastel aastakümnetel. Ja sellest, kuidas see rünnak on mõjutanud lapsi, sai piisavalt palju teadmisi juba eelmises projektis ja see tõusnud hirmude hulk seoses meediavahenditega andiski konkreetse impulsi uue projekti alustamiseks. Saimme Suomen Akatemialta rahoituksen projektiin media, perheen vuorovaikutus ja lasten hyvinvointi. Tutkimus alkoi 2010 ja kestää vielä. Projektista on tullut 2 kirjaa, joissa on niin kuin päätulokset ja tässä on ensimmäinen kirja ilmestyi 2015, Media lapsiperheessä. Ja toinen kirja, jonka mä todella olisin suonut tuoda tänne niin useampana kappaleena, on Media, Family Interaction and the Digitalization of Childhood. Ja tämä on niin kuin projektin pääteos siinä mielessä, että siinä on minun mielestä onnistuttu. Ensimmäistä kertaa mä oon tyytyväinen johonkin kirjaan. Että on onnistuttu tuomaan ne projektin tärkeät asiat esille. Kirja on tuossa, niitä on nyt Suomessa vasta 2 kappaletta ja kerroin kustantajalle, että olen tulossa tänne pitämään esitelmää ja he kamalasti pahoittelivat, etteivät saa lähetettyä enempi, mutta tuossa osoitteet tulee myöhemmin. Nii et selle projekti kohta on ilmunud need 2 raamatut, üks oli siis see soomekeelne, mida enne näidati ja nüüd see, mille pilt on ekraanil ja mida Siiri-Liisi seal ka hoolega näitas, tõsta veel kord kõrgele see üles ära. Ja see on siis niisugune raamat
mida on Soomes ainult 2 eksemplari, nagu ma aru saan, siis hetkel on Soomes 1 eksemplar, sest 1 eksemplar tuli siia kaasa. Ja siis, kui oli juttu sellest, et ta siia tuleb ja esineb, siis need raamatu väljaandjad olid väga kurvad selle üle, et nad ei olnud suutnud asju niimoodi korraldada, et oleks saanud võtta suuremat pakki siia kaasa. Ja tal endal on sellest ka väga kahju, et see ei õnnestunud, sellepärast, et see on esimene raamat, millega ta on tegelikult rahul kõikidest nendest asjadest, mis ta siiamaani on avaldada suutnud. Informaatioteknologian kehitys on auttanut myös perhetutkijoita. Sosiologian keskuudessa on oltu tietoisia, kuinka vaikeata tutkijan on kyselyillä ja haastatteluilla saada kuvaa perhe-elämästä. Perhetutkija on vastassa usein onnellisuusmuuri. Kaikki on hyvin, kun ulkopuolinen sitä kysyy. Uudessa projektissa otimme käyttöön kiinteät videokamerat, jotka vierailivat perheen ehdoilla perheissä. Informatsioonitehnoloogia areng on tegelikult aidanud neid pereuurijaid. Sellepärast, et sotsioloogide seas on juba ammu teatud väga hästi seda, kui raske on uurijal küsimuste ja intervjuudega saada tõelist õiget pilti perekonnaelust. Perekonna uurijad võtab vastu, kui ta tuleb oma küsimustega. Sagedasti see niinimetatud õnnelikkuse müür. Perekonnas vastatakse, et meil on kõik hästi kõikidele väljapoolsetele küsijatele. Uues projektis selle tõttu võeti kasutusele statsionaarsed videokaamerad, mis siis olid nagu külaliseks perekonnal sobivatel tingimustel perekonnas kodudes. Mediatutkimus oli käsitellyt lasten ja nuorten television ja tietokoneiden käyttöä etupäässä irrallisena ilmiönä, jota se ei ole. Lapsethan käyttävät medioita pääasiassa kotona osana muuta perheen vuorovaikutusta. Miten vanhemmat lasten kasvattajina pystyvät vastaamaan ruutumaailman tarjonnan moninkertaistumisen asettamiin haasteisiin perhe-elämän pyörteissä? Saadaksemme riittävän kattavan kuvan perheen mediavälitteisestä ja mediasta riippumattomasta vuorovaikutuksesta rakennettiin seuraavanlainen tutkimusasetelma. Meediauurimuses on tavaliselt käsitletud laste ja noorte televisiooni ja ka arvutite kasutamist just nagu mingit eraldi seisvat nähtust, aga ta ei ole seda. Lapsed kasutavad meediat peamiselt kodus osana muust perekonnasisesest interaktsioonist. Ja kuidas vanemad laste kasvatajatena suudavad vastata ekraanimaailma poolt pakutud väga keeruliseks muutunud väljakutsetele kogu selles perekonnaelu keerises. See on see probleem, mida siis uuriti. Ja selleks, et saada sellest kõike hõlmavat pilti perekonnast ja meediavahenditest ja nende ka meediast sõltumatutest interaktsioonidest, esitati siis selline uurimusprojekt. Näytätkö dia? No niin, tässä diassa on erikseen kuvattu nuolilla lapsen vuorovaikutus vanhempiin, joka ei liity mediaan. On puhtaasti mediaan liittymätöntä vuorovaikutusta kaiken järjen mukaan. Sitten joo, nii et siin on näidatud kõigepealt vanematega seotud interaktsioon, millel ei ole meediaga mingit ühendust, et on olemas see otsene interaktsioon vanemate ja laste vahel. Noortega on näha. Siis tarkoittaa sitä, että lapsi ja vanhempi eivät tarvitse mihinkään välttämättä mediaa. Mis tähendab seda, et ei laps ega vanem ei vaja millekski otseselt meediat. No sitten on toinen vuorovaikutustyyppi on mediavälitteinen vuorovaikutus.
vanhemmat ovat jollain tavalla tekemisissä lapsen kanssa liittyen mediaan. Mikä tahansa. Kaikki on mahdollista, koska me videoidaan, me ryhmitellään. Ja teine osa on siis selline interaktsioon, kus meedia on kaasa haaratud, vanemad meedia ja siis mingil kombel ka laps. Ja see mõjutab siis juba seda suhtlemist siin, nagu näitasid need kamerad. Sen lisäksi meidän on otettava huomioon, että vanhemmilla on lapsista riippumaton suhde mediaan. Ja peale selle tuleb arvestada ka, et vanematel on meediaga ka oma isiklik suhe, mis on täiesti sidumata ja sõltumatu lastest. Ja samalla tavalla lapsella on vanhemmista riippumaton suhde mediaan. Ja täpselt samuti on ka lastel vanematest sõltumatu suhe meediaga. Ja nämä kaikki asiat, kaikki tyypit otetaan meidän tutkimuksessa huomioon, jotta saadaan käsitys siitä, mitä medialaitteet tekevät perhe-elämälle. Ja kõik need võetakse siis selles uurimuses arvesse selleks, et saada täielik pilt sellest, mida need meediavahendid kuidas need meediavahendid kõik mõjutavad perekonda. Käytettiin 4 videota jokaisessa perheessä 1 arkipäivän ajan. Ja videot oli sijoitettu niin, että yksi filmasi päätelevision edustaa. Eli kaikki tapahtumat, mitä tapahtui television ääressä, videoitiin. Samanaikaisesti toinen videokamera oli suunnattu televisioon. Ja kaikki ohjelmat siitä, kaikki videoitiin, oli se kiinni tai auki. Sitten yksi TV-kamera oli suunnattu tietokoneeseen, jotta nähdään mitä tapahtuu tietokoneen äärellä. Ja sitten oli tämmöinen mediavapaa-alue, eli 4. kuvattiin ruokapöytää, ihan riippumatta mitä siihen tapahtuu. Kysyttiin, että missä te yleensä syötte. Ja siinä me nähtiin, että missä määrin media tunkeutuu alueelle, jossa sitä ei tarvita. Ja nii, et siis kõikides peredes püüti paigutada need videokaamerad enam-vähem samade põhimõtete alusel. Nimelt kõigepealt oli suunatud videokaamera televiisori ja televiisori juures oleva ala suunas. Nii et korraga sai vaadata nii seda, mida televiisorist parasjagu nägi ja mida tehti televiisori juures. Nii et 2 videokaamerat siis olid seotud selle televisiooniga, siis oli arvuti ja see, mis toimus arvuti läheduses. See oli eraldi videokaameral ja 4. videokaamera paigutati nii-öelda meediavabale alale. Küsiti perekonnas järele ära, kus neil on tavaks süüa ja siis otsiti välja, kus see söögilaud oli ja seal siis vaadati kaamera vahendusel seda, mis toimus sel alal, kus tegelikult ei olnud vaja mingisuguseid kaameraid. Et kas sinna ka tungis meedia või mitte. Kotien digitalisoitumiseen liittyviä tärkeitä kysymyksiä ovat, mitä kaikkea informaatioteknologian kotoutuminen perheisiin yleensä tarkoittaa? Mikä on digitalisoitumisen anatomia? Mitä siihen kuuluu? Miten perheenjäsenet soluttavat medialaitteita perhe-elämän eri alueille? Mitä perhe-elämästä jää digitalisoitumisen ulkopuolelle? Miten mediavallankumous perheessä muuttaa perheenjäsenien kanssakäymistä, erityisesti lasten perheessä tapahtuvan sosiaalistumisen ja kasvatuksen kannalta keskeistä kanssakäymistä? Onko sillä vaikutusta yhteenkuuluvuuden tunteeseen ja keskinäiseen kiintymisen? Nii et kodude digitaliseerumisega seotud olulised küsimused on niisugused.
mida kõike see IT-tehnoloogia peredesse tulek tähendab. Missugune on digitaliseerumise anatoomia, mis sinna kuulub, kuidas selle erinevad osavaldkonnad üksteisega seotud on, kuidas perekonnaliikmed sokutavad meediavahendeid perekonna elu sellistele aladele, mis peaksid nagu jääma digitaliseerumisest väljapoole perekonnakasutusse. Ja kuidas see meediarevolutsioon kodudes muudab perekonnaliikmete omavahelist suhtlemist ja seda eriti muidugi lastega peredes, kuidas toimub sotsialiseerumise ja kasvatuse jaoks nii oluline omavaheline suhtlemine. Ja kas sellel on mingisugune mõju perekonnaliikmete kokkukuuluvustundele ja vastastikusele kiinduvusele? Informaatioteknologia on tuottanut kiihtyvällä vauhdilla huikean määrän näitä IT-laitteita ja niiden sovellutuksia, jotka ovat saavuttaneet nopeasti perheiden suuren suosion. Televisio, väritelevisio, tietokone, pelikonsolit, videot, internet, mobiililaitteet, älypuhelimet ja tabletit muodostavat perheessä aivan uudenlaisia toimintaympäristöjä. Jokainen uusi laite ja laitteen uusi sovellutus on entistä parempi, monipuolisempi ja tehokkaampi. Niiden saatavuus kotona merkitsee perheen jäsenille, siis kaikille, suunnattoman laajaa toimintamahdollisuuksien kenttää. Nykyään useimmissa kodeissa ihminen voisi viettää tauotta, syömättä, juomatta, liikkumatta koko ikänsä ruutujen äärellä IT-laitteiden parissa ilman, että ruudun anti tyhjentyy, jos siihen olisi mahdollisuus. Niin, siis informatsioonitehnoloogia on tekittanut üha kiirenevas tempos tohutu hulga uusi vahendeid ja nende rakendusi ja need on väga kiiresti saavutanud perekondades suure poolehoiu. Televisioon, värvitelevisioon, arvuti, mängukonsolid, videod, internet, mobiilivahendid, nutitelefonid, tahvelarvutid moodustavad perekondades täiesti uue tegevusmiljöö. Iga uus seade ja selle seade uus rakendus on endisest ikka paremad, mitmekülgsemad ja efektiivsemad. Nende kättesaadavus kodus tähendab perekonna liikmetele uut ja tohutult laia tegevusvõimaluste välja. Praegusel ajal enamuses kodudes inimene võiks veeta vahesid pidamata, söömata, joomata, liikumata kogu oma elu ekraani ääres, kui see oleks füüsiliselt võimalik, ilma et ekraani poolt pakutu saaks ammendatud. IT-laitteiden kotoutuminen viittaa hankittujen laitteiden määrään ja niiden käytön määrään ja käytön jakautumiseen perheenjäsenten kesken. Nende seadmete kodunemine näitab või kodustumine viitab hangitud seadmete hulgale ja nende kasutamise hulgale ja sellele, et kuidas see kasutamine perekonnaliikmete vahel jagatakse. Laitteiden määrästä antaa konkreettista kuvaa meidän tutkimusaineistoon, johon kuului 26 vapaaehtoista perhettä kyselylomakkeista sen pohjalta. Ja sanotaan nyt vaikka vaan se asia.
tutkimusperheissä oli perhe, jossa oli vähiten laitteita, niin siellä oli 3 laitetta. 1 televisio, 1 tietokone ja 1 DVD-laite tai video. Mutta perheessä taas, jossa oli eniten laitteita, niin oli 5 televisiota, 2 tietokonetta, DVD-laite, 3 pelikonsolia ja kaikkiin näihin perheisiin tulee lisäksi kännykät, puhelimet ja tabletit. Nii et uuritavatest perekondades oli vähemalt 1 televiisor igaühes, 1 arvuti igaühes ja DVD, seade, video või midagi niisugust. Ja kõige rohkem oli 5 televiisorit, 2 arvutit, DVD või videoseade ja 3 seda mängukonsolit. Ja kõikide nende lisaks, mis seal on, tuleb juurde telefonid, nutitelefonid ja tahvelarvutid. Nii et no niin, tästä kuvasta näkyy, miten nopeasti kun laite ilmestyy markkinoille, niin se saavuttaa lapset. Tuo ylhäällä oleva pieni poikkiviiva on 100% kohdalla ja kuvastaa sitä, että 80-luvusta lähtien kaikilla suomalaisilla lapsilla on ollut televisio saatavilla 14, mikä toi ikä on? 10 vuodesta lähtien. Ja heti kun tulee joku uusi laite, niin se hankitaan kotoihin. Tuossa on tässä tämä tietokoneen tulo Suomessa myös näkyy 90-luvulla. Hyvin pian kaikki lapset käyttivät sitä. Ja samoin internet hankittiin heti Suomeen. Ja sitten se seuraa. Nii et siin nende jooniste peal, ma loodan, et nad on näha, kuigi päike paistab, on selge see, et iga kord, kui mingisugune uus seade välja mõeldi, turule tuli, siis väga kiiresti hangiti see kõigisse lastega perekondadesse ja praktiliselt kõik siin oli see 100% joondamatud, et peaaegu kõikidesse jõudis hästi varakult juba seal kuskil 80. aastatel televiisor oli kõigil olemas, niipea kui tulid järgmised vahendid, siis need järgmised vahendid jõudsid kõik, tuli internet ja tulid need tahvelarvutid ja kõik, et nad on kõik järgepidi kiires tempos jõudnud perekondadesse. Ainut mitä ei ole kaikissa lapsiperheissä on pelikonsolit, niitä on noin 80. Ainukene, mida siis ei ole kõikides peredes on need mängukonsolid, et neid on umbes 80% peredes, mitte kõigis. Lasten ja nuorten ruudun ääressä käyttämä aika. Tuossa. Ei see kyllä, mutta mitä sen näkee? Seuraava kuva, tuo. Ei se. Se on toisen tuon. Tuo, joo, hyvä. No niin, lasten ja nuorten ruudun ääressä käyttämä aika on lisääntynyt. Siinä näkyy, että television käyttö ja tietokoneiden, nämä ylemmät viivat koskee television käyttöä, niin se on kasvanut siihen saakka, kun tietokoneet ja internet tulivat käyttöön. Ja tietokoneiden käytön määrä on kasvanut niin paljon, että kaiken kaikkiaan käyttö on lisääntynyt joka tapauksessa, vaikka television käyttö vähenee. Nii et siin jah pildi peal on siis näha see, et kuidas tõusis kogu aeg see televiisori vaatamine nii kaua, kui tulid arvutid ja internet ja siis jäi see natukene vähemaks. Aga et nii palju ei jäänud vähemaks, nii palju tõusis see
arvuti kasutamise aeg, et lõpptulemusena see ekraani ees olemise aeg kokku ikkagi tõusis, kuigi televiisori kasutamine natuke vähenes, aga ekraani ees olemise aeg tõusis. Laitteiden koteihin asettumisen lieveilmiönä on, että nykyisin monissa perheissä on niin paljon laitteita, että on mahdoton saada selville käytön määrää luotettavasti. Lisäksi älypuhelinten ja tablettien käyttö on niin yleistä ja nopeasti tapahtuvaa, ettei niiden parissa vietettyä aikaa voi millään mitata. Nii et see kõrvalnähtus nende kõikide seadmete kodudesse seadmise juures on see, et mõnes perekonnas on juba nii palju igasuguseid seadeid, et on võimatu aru saada täiesti usaldavalt, kui palju neid tegelikult ka kasutatakse. Sest lisaks tuleb veel see nutitelefonide ja tahvelarvutite kasutamine, mis on nii üldiseks muutunud ja nii kiiresti toimub, et nende juures veedetavat aega ei saa nagu enam mitte mingisuguse küsitluse või intervjuuga kindlaks teha, et see tegevus seal on nii kiire ja väga sagedasti toimuvad mitu tegevust üheaegselt, nii et samal ajal ollakse nii selle arvutiga või telefoni juures ja vaadatakse mingit muud ekraani ka, korraga mitu ekraani käsil. Digitalisoitumisen suosio kytkeytyy uusien laitteiden ominaisuuksiin. Niillä on joukko yhteisiä ominaisuuksia, kuten näyttöruutu, käytön tekninen helppous, napin painaminen ja arjen todellisuuden puhkaiseva tehokas sähköinen informaatiovirta. Ne pystyvät irrottamaan käyttäjänsä ainakin osaksi kodin arjesta, perheen tässä ja nyt suhteesta ja samalla avaavat ikkunan menneeseen tulevaan ja luovat yhteyden poissaoloon. See suur poolehoid digitaliseerumisele on seotud uute seadmete omadustega. Nimelt kõigil neil seadmetel on rida ühesuguseid omadusi, näiteks kõigil on ekraan, kasutamine on äärmiselt kerge, aitab nupule vajutamisest ja läbi kogu selle argipäevase tegelikkuse toimub väga efektiivne elektriline informatsiooni pakkumine. Ja need vahendid suudavad kasutaja mingil määral kõrvale juhtida kodu argielust, perest, siin ja nüüd, kõigist nendest suhetest ja samal ajal nad avavad akna minevikku ja tulevikku ja loovad sellega ka ühenduse mitte kohal olevale. Virtuaalinen maailma on tarjolla kaikille perheenjäsenille iästä riippumatta, periaatteessa samalla tavalla, koska niiden käyttö on mahdollisimman yksinkertaista ja helppoa. Jo alle vuoden ikäinen lapsi kykenee jäljittelemään vanhempia, painamaan laitteen nappia, vaihtamaan kanavaa, liikuttamaan näyttöruutua ja saamaan aikaan houkuttelevia visuaalisia ja auditiivisia efektejä, olipa kyse televisiosta, tietokoneesta, tabletista tai älypuhelimesta. Muutaman kuukauden ikäiset vauvat katselevat ruutunäkymiä, kuulevat ääniä televisiosta, tietokoneelta, tableteilta, jos laitteet ovat heidän ulottuvillaan. Virtuaalne maailm on valmis kasutamiseks kõikidele perekonnaliikmetele sõltumata nende vanusest ühel ja samal kombel, sest nende kasutamine on nii lihtne, et isegi alla 1-aastane laps suudab vanemaid matkides vajutada mingisugust nuppu ja sellega vahetada kanaleid ja liigutada ekraanil seda pilti ja tekitama ahvatlevaid visuaalseid ja auditiivseid efekte.
ükskõik, kas tegemist on siis televisiooni, arvuti, tahvelarvuti või nutitelefoniga. Mõne kuu vanused lapsed vaatavad ekraanil toimuvat, kuulavad hääli nii televisioonist, arvutist, tahvelarvutist kui isegi nutitelefonist, kui need seadmed jäetakse neile kättesaadavaks. Käytön helppouden lisäksi virtuaalisen maailman värikylläisyys, äänimaailman rikkaus, tarinoiden, pelijuonten ja virtuaaliympäristöjen mielikuvituksellisuus tekevät laitteista houkuttelevia ja koukuttavia. Niitä kohtaan tunnetaan vetovoimaa. Ne tarjoutuvat käyttäjilleen silloinkin, kun arjen askareet ja velvollisuudet vaatisivat huomiota. Medialaitteiden lumosta on monipuolista näyttöä uudessa tutkimuksessa. 12-vuotias pelaa videopelejä tietokoneella ja pelin taukojen aikana käyttää kännykkää pelatakseen toista peliä. Lasta on vaikeaa saada pois tietokoneen ääreltä tai sulkemaan kännykkänsä. Sama koskee lasten vanhempiakin. Kännykkään vastataan, vaikka keskustelu perheenjäsenen kanssa olisi kesken. Kännykät ovat käytössä samalla, kun katsotaan televisiota. Äidin voi olla vaikeaa irrottaa katsettaan älypuhelimen ruudulta silloinkin, kun hän imettää vauvaansa. Olen nähnyt sen vauvakahvilassa. Tai keskeyttää läppäriaskareitaan, vaikka lapsi vaatisi äänekkäästi hänen huomioon. Sellele, et neid seadeid on väga kerge kasutada, lisandub virtuaalse maailma värviküllus, häältemaailma rikkus, lugude ja mängu virtuaalse miljöö kujutlusrikkus, mis teevad kõik need vahendid väga meelitavateks ja oma kinnipüüdvateks konksuotsa haaravateks. Nende kohta tuntakse seda tõmmet. Nad pakuvad kasutajale ennast ka siis, kui tegelikult nõuaksid aega ja tähelepanu kodused askeldused ja mingisugused muud kohustused. Meediaseadmete võlu on mitmekülgses mitmekülgselt näha uues uurimuses. 12-aastane näiteks mängib videomänge arvutil ja mängu vaheaegadel ta kasutab oma mobiiltelefoni selleks, et mängida üht teist mängu. Last on väga raske saada arvuti juurest minema või panna teda sulgema mobiili. Aga sama puudutab ka laste vanemaid. Telefonile vastatakse ka siis, kui samal ajal on perekonnaliikmetega pooleli mingisugune oluline vestlus, ikka võetakse telefon vastu. Telefonid on kasutusel samal ajal, kui vaadatakse televiisorit ja emal võib olla väga raske tõsta oma pilku nutitelefoni ekraanilt, isegi siis, kui ta juhtub samal ajal imetama oma beebit. Siin autor on näinud beebikohvikus seda, kuidas emad niimoodi last imetavad, vaadates samal ajal ekraanile. Ja samuti keskendub ema mõnigi kord selle oma sülearvutile, kuigi laps nõuab väga häälekalt tema tähelepanu. On syytä pitää mielessä, että digitalisoituminen on todellisuutta vasta sitten, kun laitteita käytetään. Sen lisäksi, että erilaisissa perheissä on eri määrä laitteita, niiden käytön määrä ja käyttötavat vaihtelevat lähes kontrolloimattomasta mässäilystä säännösteltyyn, suunniteltuun, hallittuun käyttöön.
Tutkimuksessamme oli perheitä, joissa valittiin lautapelit, retket tai kilpailut yhdessäolon muodoksi IT-laitteiden sijasta, kun taas toisissa perheissä vanhemmat toimivat lasten medioiden käytön toiminnanohjaajina ja kannustajina. Joissakin perheissä yhteiset ruokailut omistettiin yhteiselle keskustelulle ilman laitteita, kun taas joissakin perheissä jäsenet aterioivat omalla ajallaan vaikkapa television ääressä. On tähtis meeles pidada, et digitaliseerumine muutub reaalsuseks alles siis, kui neid vahendeid ka kasutatakse. Lisaks sellele, et erinevates peredes on eri hulgal seadmeid, ka nende kasutamise aeg ja kombed vahelduvad sellisest peaaegu kontrollimatust tõgimisest kuni reguleerimise ja planeeritud kasutamiseni. Meie uurimuses oli perekondi, kus valiti lauamängud, matkad või võistlused koos olemise vormiks selle asemel, et kasutada meediaseadmeid. Samal ajal kui mõnes teises perekonnas vanemad tegutsesid laste meediakasutamise tegevuse juhtidena ja innustajatena. Mõnedes perekondades pühendati ühised söögiajad ühisele vestlusele ilma mingite meediaseadmeteta. Samal ajal teistes peredes perekonnaliikmed ennestasid igaüks omal ajal kas või otse teleekraani ees. Laitteet ovat tulleet koteihin tietyssä aikajärjestyksessä ja nopeutuvalla vauhdilla. Siitä on seurannut, että perheen jäsenet ovat omaksuneet kunkin laitteen käytön eri-ikäisinä. Esimerkiksi vanhemmat ovat eläneet television aikakautta lapsuutensa, mutta totutelleet älypuhelimen käyttöön vasta aikuisina, toisin kuin heidän lapsensa, joista nuorimmille älypuhelimet aikaisempien medialaitteiden lisäksi ovat arkea syntymästä saakka. Diginatiivit sukupolvet elävät lapsuutensa ja nuoruutensa aivan toisenlaisessa ympäristössä kuin heidän vanhempansa ovat omassa lapsuudessaan. Eri-ikäisten perheenjäsenten mediasuhteet erilaisiin laitteisiin ja sisältöihin käytetyt referenssit ovat sen takia erilaisia. Ja me ollaan kuvattu mediasukupolvia, että perheisiin syntyy erilaisia mediasukupolvia. Ja. Niin, että need seaded tulevad kodudesse teatud järjekorras ja aina kiiremas tempos. Ja peale selle on niimoodi, et perekonnaliikmed on õppinud kasutama vastavaid vahendeid igaüks erinevas vanuses. Näiteks vanemad on elanud oma lapsepõlves televisiooniperioodi, aga samal ajal nad on pidanud ära õppima nutitelefoni kasutamise alles täiskasvanutele. Vastupidi, kui nende lapsed, kellest kõige nooremate jaoks on nutitelefon üks esimesi meediaseadmeid ja õigupoolest nende argielu sündimisest saati. Diginatiivsed, eks ole, sinna sisse sündinud sugupõlve elavad oma lapsepõlve ja nooruse täiesti teistsuguses miljöös, kui nende vanemad elasid oma lapsepõlve. Eri vanuste perekonnaliikmete suhted meediaga ja meedia erinevate seadmetega ja nende sisu kasutamise eelistamised on erinevad. Erilaiset laitteiden käyttökiinnostukset eristävät perheenjäseniä nyt uudella tavalla. Ja perheen sisällä on entistä enemmän erilaisia mediasukupolvia. Välttämättä perheen lapsi Katraskaan ei käytä mediaa samalla tavalla.
Ja tästä syystä heillä ei ole myöskään yhteisiä asioita, mistä keskustellaan. Tämä ei ole kirjoitettu. Se oli okay. No niin. Sekä perheet että perheenjäsenet keskenään diversifioituvat. Kehittävät itselleen omat tavat toimia IT-laitteidensa määrittämässä maailmassa ja yleistävä puhe digitalisoitumisesta perheistä osuu aina välttämättä harhaan. Perheen sisällä jäsenet voivat kasvaa hyvin eri suuntiin laitteidensa käytöstä riippumatta. Nii perekonnad kui ka perekonnaliikmed omavahel muutuvad aina erinevamaks. Nad arendavad iseennast ja iseendale neid teatud kombeid, et tegutseda maailmas, mis on täis erinevaid digiseadmeid. Ja kui me püüame rääkida üldistavalt digitalisoidumisest perekonnas, siis me paratamatult alati satume eksiteele. Sellepärast, et perekonna liikmed võivad kasvada igaüks eri suunda sõltuvalt nende poolt kasutatud seadmetest. Yleistävät uhkakuvat, joita syntyy yleensäkin uusien ilmiöiden edessä, ovat ymmärrettäviä, mutta turhia tai jopa haitallisia. Yksi tällainen uhkakuva on perheenjäsenten keskinäinen vieraantuminen, kun jäsenten yhteiset kokemukset ja elämykset vähenevät. Puhutaan perheestä alone together, yksin yhdessä ventovieraiden perheenjäsenten kanssa. Üldistavat hirmukujutised või pildid, neid tekib tavaliselt alati siis, kui on tegemist mingi uue nähtusega. On täiesti mõistetavad, aga nad võivad olla asjatud ja nad võivad olla isegi kahjulikud. Üks selline hirmutav pilt, mis on loodud, on see, et perekonnaliikmed võõranduvad omavahel selle tõttu, et nende perekonnaliikmete ühiste kogemuste hulk, ühiste elamuste hulk muutub aina väiksemaks. Ja nii siis ollakse üksinda koos võõraste perekonnaliikmetega. Mitä sitten perheenjäsenten keskinäiselle kanssakäymiselle on tapahtunut kotien digitalisoitumisen myötä? Puhutaan ensin käytön kontrollista. Mis siis on toimunud perekonnaliikmete vahelise suhtluse juures kodude digitaliseerimise tõttu? Üks asi kõigepealt on kasutuse kontroll. Itsestään selvästi tunnustettu lääke virtuaalimaailman houkutuksiin ja arkitodellisuudesta vieraantumiseen on lasten median käytön kontrolli, jota vanhemmat harjoittavat auktoriteettiasemansakin velvoittamaan. Tutkimusaineistossa kävi ilmi, että joissakin perheissä pienten 5-vuotiaiden lasten median käyttö on selvästikin vanhempien hallinnassa. Mutta isompien lasten perheissä hallinta saattaa olla hyvin vaikeata, ellei mahdotonta. Üldiselt tunnustatud ravim virtuaalmaailma meelituste ja argielust võõrantumise tõkestamiseks on laste meediakasutuse kontroll, mida siis vanemad harrastavad juba tingituna oma kohustusest olla laste jaoks autoriteet. Tutkimus või uurimusmaterjalidest on välja tulnud, et mõnedes perekondades on alla 5-aastaste laste meediakasutus täiesti selgelt vanemate poolt kontrollitav. Aga mida suuremate lastega peredes, seda raskem võib olla kuidagi mõjutada või piirata seda ja mõnikord isegi täiesti võimatu. On monia syitä, miksi median kontrolli voi epäonnistua. Laitteita voi olla niin paljon, että pois otettu laite voidaan korvata toisella.
Kodeissa voi olla tilaa niin paljon, etteivät vanhemmat yksinkertaisesti pysty seuraamaan lasten median käyttöä. Samoin lapsin lukumäärä ja vanhempien muut kotiaskareet vievät aikaa. Vanhemmilla ei yksinkertaisesti ole aikaa kontrolliin eikä mediakasvatukseen, eikä välttämättä siihen tarvittavien tietojen hankkimiseen. Lisäksi vanhempia kiinnostavat medialaitteet heidän omien intressiensä mukaisesti. Niin. Lasten meediakasutuse kontroll on muutunud järk-järgult aina raskemaks. See võib õige mitmel erineval põhjusel ebaõnnestuda. Näiteks võib olla nii palju igasuguseid seadmeid, et on võimalik iga lapse käest ära võetud seade otsekohe asendada järgmisega. Ja kodudes võib olla ka nii palju ruumi, et vanemad lihtsalt ei ole võimelised jälgima last ja lapse poolt kasutatavat meediat. Samuti on võimalik, et laste arv on suur ja selle tõttu vanemad ei jõua kõike jälgida. Või siis vanematel on väga palju mingeid koduseid töid ja nende kõrval nad ei jõua jälgida oma laste meediakasutust. Ja peale kõige muu siis ka vanemaid endid huvitavad meediavahendid juba nende enda huvides. Nii et neil on ka see mõte kogu aeg. Ja selle tõttu meediavahendid viivad mitte ainult laste, vaid ka vanemate aega. Ei myöskään tiedetä tarkkaan, mitä pitäisi kontrolloida. Uusilla medialaitteilla on myös kiistattomia ansioita. Mistä tarkemmin ottaen on kysymys, kun lasten median käyttöä halutaan rajoittaa? Mitä lapsen pitäisi tehdä netissä olon sijasta? Miksi hän ei tee sitä? Rajoittamisen taustalla on juuritekijöitä, joiden esille nostaminen monipuolistaa keskustelua ja lisää toiminnallisten vaihtoehtojen määrää. Mainittakoon siitä tästä perustekijästä arjen ja virtuaalimaailman vastakkaisuus. Ei ole päris selge ka see, mida õigupoolest peakski kontrollima. Sellepärast, et uutel meediavahenditel on oma täiesti vaieldamatuid häid külgi ja millest õigupoolest küsimus siis on, kui me ütleme, et lapse meediakasutust tuleks piirata. Mida laps peaks tegema selle asemel, et olla meedias? Ja miks ta ei tee siis seda teist asja? Nii et piirangute taustal on alati mingisugused põhitegurid, millede esile tõstmine nõuaks väga põhjalikku mitmekülgset vestlust ja tegevuste variantide suuremat hulka. Ja siin lektor ajapuuduse tõttu puudutab ainult ühte niisugust asja, see on siis argielu ja virtuaalmaailma vastupidisus. Myös perheen lapset yrittävät kontrolloida vanhempiensa laitteiden käyttöä ja tämä on ihan uusi tulos ja tätä on myös analysoitu. Tutkimuksemme paljasti, että myös vanhemmat voivat juuttua IT-laitteiden ääreen. Uusi näkökulma on vaiettu puheenaihe, mutta se voi olla yhtä suuri ongelma kuin lasten medioiden liikakäyttö. Tutkimusprojektissa tuli esille paljon lapsen vanhempia kohtaan suuntamia lähestymisyrityksiä, jotka vanhemmat ohittivat omien virtuaalikiireidensä ja kiinnostustensa takia. Ja katsekontakti lapsen ja vanhemman välillä on vaarassa heiketä. Asia, jonka psykodynaamiset seuraukset ovat vielä aivan tuntemattomia. Ja tässä uudessa kirjassa on 2 artikkelia, joissa analysoidaan tätä katsekontaktin häviämistä joissakin tapauksissa. Huvitav ja uus on see, et
perekonna lapsed üritavad kontrollida seadmete kasutamist. Sest ka vanemad võivad väga kergesti jääda televisiooni või jääda mõne ekraani juurde nagu kinni ja selline uus aspekt sellel probleemil on esialgu veel suhteliselt vähe arutatud kõneteema, aga see võib olla niisama suur probleem, kui on lastepoolne meedia liigkasutus. Uurimusprojektis oli näha palju selliseid laste vanemate poole suunatud lähenemiskatseid, mida vanemad rahumeelega ignoreerisid oma virtuaalkiiruse ja virtuaalhuvide tõttu. Laste ja vanemate vaheline pilkkontakt on nõrgenemise riski all ja see on niisugune asi, mille psühhodünaamilised tagajärjed on siiamaani täiesti tundmatud, aga see paneb mõtlema. Sellest on juttu selles 2 artiklis selles vastavas raamatus. Ja voin sanoa vielä, että on erään suunnan mukaan ajatellaan niin, että lapsen keskittymiskyky perustuu siihen, että se oppii vauvana katsekontaktin. Et väga oluline on see, et lapse võime keskenduda tuleneb sellest, et ta beebina õpib keskenduma oma ema silmadele. No, mediavallankumous on tuonut perheeseen monia uusia ilmiöitä. Ulkomaailman ja kodin rajapinta katoaa, hämärtyy. Sen lisäksi, että medialaitteet ovat asettuneet perheisiin kuin huonekalut tai vaatteet, ne ovat tuoneet perhe-elämään jäsenten vuorovaikutuksen uutta ja ennalta arvaamatonta. Perhesuhteiden ylläpito vapautuu aikaa ja paikkasidonnaisuudelta. Yhtäältä IT-laitteet vapauttavat perhesuhteiden ylläpitämisen paikallisuudesta, kodin seinien sisältä ja yhtäaikaisuudesta. Perhettä voidaan elää Facebookissa, sähköpostissa, Instagramissa, skypettämällä. Amerikkalaisen... Anteeksi. Sori. Otat, ma tõlgin selle ära. Meedia see revolutsiooniline tõus on toonud perekonda väga uusi nähtusi. Nimelt üks on selline, et välismaailma ja kodu vaheline piir on hakanud kaduma ja muutunud nagu selliseks uduseks. Selle lisaks, et meediavahendid on perekonda tulnud just nagu mööbliesemed või riided, on nad toonud pereellu ja pereliikmete omavahelistesse suhetesse uut ja siiamaani nagu ootamatut. Peresuhete säilitamine hakkab aga vabanema aja ja paigaga seotusest. Nimelt need IT-vahendid vabastavad peresuhted sellest, et nad oleksid seotud koduseintega, et ei ole vaja seda, et nad oleksid koduseinte vahel ja ühel ja samal ajal. Pereelu võidakse elada Facebookis, samuti meilides, Instagramis, Skype'is. Ameerika uurimuste järel on noorte tudengite jaoks Facebook kohtamised isegi meelsamad kui näost näkku sündmused, isegi pidudel. IT-laitteiden käyttö voi tukea perhesuhteiden ylläpitoa jäseniin poissa ollessa, vahvistaa perheen kiinteyttä ja ratkaista aikapulaan liittyviä ongelmia, kuten esimerkiksi Matildan tapauksessa. Äiti on töissä, Matildalla on syyslomakoulusta, hän on tätinsä luona. Hän leipoo herkullisen kakun, ottaa siitä kuvan älypuhelimellaan ja lähettää äidille. Äiti vastaa minuutissa,
kehuu kakkua ja Matilda hymyilee tädin luona tyytyväisenä. Samal ajal siis nende vahendite kasutamine võib toetada perekonnasuhete säilitamist siis, kui perekonnaliikmed on kodunt ära. Võivad tugevdada pereliikmete kiindumust ja lahendada ära ajapuudusega seotud probleeme. Just nagu see näiteks oli Matilda perekonnas. Ema oli tööl, Matildal oli sügisvaheaeg koolist ja ta oli oma tädi juures. Ja tädi juures küpsetas ta väga suurepärase koogi, võttis sellest koogist pildi ja saatis nutitelefoniga emale. Ema vastas 1 minuti pärast ja kiitis seda kooki ja Matilda naeratas tädi juures väga rahulolevalt. Emme kuitenkaan tiedä, miten perheenjäsenten virtuaalinen kanssakäyminen ja kasvokkainen yhdessäolo olisi yhteensovitettava. Emmehän me ymmärrä vielä edes tutkimuksen pohjalta virtuaalisen ja kasvokkaisen kanssakäymisen eroja. Mikä niiden suhde pitäisi ihannetapauksessa olla? Etäisällä ja etääidillä on Suomessa jo hiukan negatiivinen kaiku. Onko siihen aihetta vai ei? On hyvin todennäköistä, että etäisä ja etääiti ovat parempia kuin kokonaan poissa olevat lapsen ulottumattomissa olevat isä ja äiti. Aga me tegelikult päriselt ei tea, kuidas perekonnaliikmete virtuaalne interaktsioon ja nägu näovastas koos olemine kokku sobiksid. Me ei mõista veel isegi uurimuste alusel virtuaalse ja näost näkku suhtlemise erinevusi. Missugune peaks olema nende omavaheline suhe ideaaljuhtumil perekonna ja laste heaolule mõeldes. Kaugisal ja kaugemal on Soomes üldiselt natukene niisugune negatiivne kõla. Kas selleks siis on põhjust või ei ole? Aga tegelikult on päris tõenäoline, et kaugisa ja kaugemaa on ikkagi paremad kui täiesti ära olevad lapselle kätte saamatud emad ja isad. Ulkomaailma astuu ruutujen kautta kotiin niin lapsille kuin aikuisillekin. Tämä tapahtuu ennen näkemättömässä laajuudessa. Ja tämä ulkomaailma on toisenlainen kuin ennen. Jyrki Kasvi, suomalainen kansanedustaja, tekniikan tohtori, on esittänyt, että digimaailma, pelit, on sama asia kuin leikit navetan takana ennen vanhaan. Harmittomia itsenäistymisharjoituksia aikuisuuteen. Internetin myötä avautuu lähes äärettömään suuntaan muutamilla napinpainatuksilla koko maailma niin, ettei vanhemmilla voi mitenkään olla käsitystä siitä, mitä vaikutteita lapsi saa ruutujen välityksellä. Some eikä internet eikä pelit ole sama asia kuin vanhempien sukupolvien nuoruuden aikaiset leikit kodin lähipiirissä, mutta piilossa vanhemmilta. Se maailma, mihin lapsi, nuori voi nykyisin eksyä, joutua harhaan ruudun välityksellä, ei voi olla vanhempien tuntemaa, kuten kodin lähiympäristö. Nii et teiselt poolt siiski need IT-vahendid toovad peresse välismaailma enne nägematus ulatuses. Ja see välismaailm on teistsugune kui enne. Üks Soome parlamendisaadik ja tehnikatohtor Jyrki Kasvi on vanasti öelnud, et need digimaailma mängud on sama asi, mis on vanasti lauda taga mängimine, täiesti süütud iseseisvumisharjutused selleks, et täiskasvanuks saamist õppida. Siiski interneti abil maailm avaneb täiesti lõputussuunas mõne üksiku nupuvajutusega, nii et vanematel ei saa kuidagi moodi olla ettekujutust sellest,
milliseid mõjutusi laps ekraani vahendi kaudu saab. Kõik need internetid ja nii edasi mängud ei ole mitte sama asi, mis vanemate sugupõlvede noorusaegsed mängud kodu lähedal, sest kuigi kodu lähedal oldi vanemate eest varjul, vanem tundis seda maailma, aga see maailm, kuhu laps või noor tänapäeval võib eksida või kuhu ta välja jõuab ekraani välitusel, see võib olla vanemate jaoks palju tundmatum kui igasugune kodulähiümbrus. IT-laitteet tarjoavat mahdollisuuksia suhteisiin kodin ulkopuolisiin ihmisiin, tuntemattomiin, yhteisten harrastusten, aatteen tai muiden sellaisten pohjalta yli koko maapallon. Uusia hahmoja ovat virtuaalit olennot, anonyymit keskustelukumppanit, jotka voivat myös johtaa kumppaneensa harhaan. Need vahendid pakuvad võimalusi suheteks kodust eemal olevate inimestega, ka tundmatutega, ühiseid harrastusi ja võib-olla mingite põhimõtete või mille iganes taustal üle kogu maakera. Ja uued need kujud on virtuaalolendid, täiesti anonüümsed vestluskaaslased, kes võivad inimese juhtida eksitusse, ära eksitada. Digitaalisten suhteiden sudenkuopat, valehtelun helppous, sitoutumattomuus, mahdottomuus tai vaikeus nähdä omien kannanottojen seurauksia ja kantaa niistä vastuuta, sekä kommunikaation rajallisuus verrattuna kasvokkaiseen kanssakäymiseen erottavat ne perheen arkikeskusteluista. Nettikeskustelut ovat kalpeita, monesti myös epäonnistuneita simulaatioita arkitodellisuudessa tapahtuvista kohtaamisista. Nettikommunikaatio on paljon karkeampaa ja viestien virheellisen tulkinnan mahdollisuudet suuremmat sekä korjaavan kommunikaation epäonnistumisen riski suuri. Nettikommunikaation nopeus yhdistettynä käytettävissä olevan ajan rajallisuuteen on ongelma. Kuka puhuu mistäkin ja kenelle voi muuttua kaaokseksi, yhteishuudoksi. Digitaalse maailma niisugused ohud on valetamise kergus, seoste puudumine, võimatus või raskus näha oma seisukohtade väljaütlemise tagajärgi ja kanda nende eest vastutus. Ja kommunikatsioonivahendite piiratus võrreldes näost näkku suhtlemisega. Ja need eristavad neid siis ka perekonna tavalistest vestlustest. Netikeskustelud on kahvatud ja sagedasti ka ebaõnnestunud stimulatsioonid argi tegelikkuses toimuvatest kohtumistest. Netikommunikatsioon on palju selline jämedam ja see sõnumite väärtõlgenduse võimalused on palju suuremad ja sellise paranduste tegemise võimalus kommunikatsioonis võib ebaõnnestuda, see risk on küllalt suur selleks. Netikommunikatsiooni kiirus ühendatuna kasutuses oleva aja piiratusega on problemaatiline. Kes kellele midagi räägib, kelle jaoks võib see muutuda kaoseks ja selliseks lihtsalt ühiseks mingisuguseks teabeks. Vanhempien on vaikea saada tietoa lasten ja nuorten mediavälitteisestä toiminnasta ja kokemuksista. Nuorempien lasten osalta on kysymys siitä myös, että kielelliset taidot eivät riitä kertomaan nettikokemuksia.
Toisaalta lapset eivät missään tapauksessa halua kertoa niistä, koska pelkäävät vanhempien kontrollia. Kolmanneksi, ja minusta tämä on kaikkein suurin ongelma, vanhemmilla yhtä vähän kuin lapsillakaan ei ole aikaa useiden tuntien päivittäisten digikokemusten jakamiseen. Se vaatisi, niin kuin se olisi koko päivä työtä. Jos lapset on 4 tuntia päivässä koneella, niin sitten pitäisi keskustella vähintään 2 tuntia. Lasten ja noorten meediaga vahendatud tegevusest ja kogemustest on vanematel väga raske saada piisavat teada. Osalt sellepärast, et noorematel lastel ei piisa keelelisi oskusi selleks, et jutustada oma netikogemustest. Teiseks, lapsed ei tahagi nendest jutustada, sellepärast et nad kardavad vanemate poolset kontrolli. Ja kolmandaks, ei vanematel ega lastel ei ole aega tundide kaupa jagada neid oma igapäevaseid netikogemusi ja neid käsitleda. Isegi kui laps seda tahaks ja kui see kasvatuse seisukohalt oleks tegelikult soovitav ja kasulik, ikkagi ei jõuta seda teha. Joo. Miten kotien digitalisoituminen sitten muuttaa vanhempien ja lasten keskinäistä vuorovaikutusta kontrollin lisääntyvän ongelman lisäksi? Digitalisoituminen on periaatteessa helppo estää. Ollaan hankimatta medialaitteita, pidetään ne suljettuina. Helpompi sanoa kuin toteuttaa. Ja vielä vaikeampi on myöskin keksiä jotain muuta yhteistä tekemistä. Toisen ääripään muodostavat IT-teknologisten laitteiden kyllästämät kodit, jossa laitteiden käyttöä suvaitaan laajasti ja kaikki perheenjäsenet ovat yhteydessä virtuaalimaailmaan. Kuidas siis muudab see kodude digitaliseerumine laste ja vanemate omavahelist suhtlust? Pereelu digitaliseerumist on kerge takistada. Võib jätta hankimata kõik need meediavahendid või hoida neid pidevalt suletud, aga seda on kergem öelda kui teostada. Ja mida vanema lapsega tegemist on, seda raskem see on. Teise äärmuse moodustavad nüüd sellised kodud, kus neid asju on lõpmata palju, nende kasutust lubatakse laialt ja kõik perekonnaliikmed on seotud virtuaalmaailma. Paradoksaalisesti kotien digitalisoituminen merkitsee kiireen lisääntymistä. Kotona ollaan samanaikaisesti kodin ulkopuolella. Perheenjäsenet IT-laitteineen ovat jatkuvasti periaatteessa valintatilanteessa kodin arkitodellisuus vai virtuaalimaailma vai molemmat yhdessä. Jäsenten välinen vuorovaikutus monimutkaistuu, suora keskustelu perheenjäsenten kesken lomittuu, oheistuu jäsenten samanaikaiseen läsnäoloon omissa virtuaalimaailmoissaan, joista muilla perheenjäsenillä ei ole tietoa. Kodude digitaliseerumine tähendab tegelikult kiiruse lisandumist. Kodus ollakse samaaegselt ka kodu väljaspoolel. Perekonnaliikmed oma nende vahenditega on põhimõtteliselt pidevas valikuolukorras. Kas kodu argitegelikkus või virtuaalmaailm või mõlemad ühe korraga. Liikmete vaheline interaktsioon on muutunud senisest keerukamaks. Otsene vestlus näost näkku perekonnaliikmete keskel on kas saadetud või tükkideks tehtud perekonnaliikmete samal ajal osavõtuga virtuaalmaailmast. Nii et igal perekonnaliikmel on ka mingisugune muu oma virtuaalmaailma kontakt pooleli ja pereliikmed ei tea, kus kohal see teine pereliike parasjagu viibib oma virtuaalelus.
Videoanalyysit perheiden vuorovaikutuksesta laitteiden ja ruokapöydän ääressä toivat esille yllättäviä asioita. Toisaalta perhe-elämän arkeen runsaasta median käytöstä huolimatta sisältyy paljon yhdessäoloa. Tutkimuksen yksi innovaatio on se, että laitteet tuodaan mukaan yhdessäoloon. Esimerkiksi lapset näyttävät löytöjään kännykästä askareita tekevälle vanhemmalle. Lapsi tulee katsomaan televisiota, missä myös vanhemmat istuvat omat laitteet mukanaan. Multitasking on tämä uusi tekemisen tapa. Monen asian tekeminen yhtä aikaa on mahdollistunut entistä paremmin perheessä, kun medialaitteet mahtuvat käteen ja ovat helposti liikuteltavia. Tällaiselle moniulotteiselle uudenlaiselle yhdessäololle on tyypillistä etsiytyminen toisen fyysiseen läheiseen, koskettaminen, visuaalinen kanssakäyminen, mutta puheen väheneminen. On jo tulossa sellaisia tutkimuksia, jotka kertoo, että lasten kielellinen kehitys on hidastunut. Mutta tämä on silti uudenlaista viihtyisää yhdessäoloa. Need videoanalyysit toovad väga palju huvitavaid ja ka üllatuvaid asju esile. Ühelt poolt perekonnaelu argiellu vaatamata väga rikkalikule meedia kasutamisele siiski mahub üsna palju perekonnaliikmete koos olemist. Meie uurimuse üks innovatsioon on see, et seaded toovad kaasa koos olemise. Näiteks lapsed näitavad oma mobiilist seda, mis nad on leidnud sealt parasjagu või mingisuguseid tegevusi vanematele. Lapsed tulevad vaatama televiisorit siis, kui vanemad on seda mingit saadet vaatamas, aga samal ajal nad võtavad kaasa ka oma enda vahendid sinna televiisori vaatamise juurde. Rööprähklemine, paljude asjade tegemine samaaegselt on senisest paremini võimalik, sellepärast et meediavahendid mahuvad kätte ja neid on kerge paigast paika kanda. Sellisele mitmeulatuslikule koosolemisele on tüüpiline füüsilise läheduse otsimine ja kõnevähesus. Nii et selle puudutuskontakti kõrval on suhteliselt vähe juttu ja see on see, mida nüüd seotakse ka uute ohtudega. Küsimus on sellest, kas mitte ei ole tänapäeval sellega kõneareng kuidagi pidurdunud. Vanhempien yritykset rajoittaa lastensa median käyttöä, samoin kuin lasten yritykset rajoittaa vanhempien median käyttöä, ovat lopputuloksien epävarmuudesta huolimatta myös yksi tapa pitää yhteenkuuluvuutta yllä perheen jäsenten kesken. Ja se on juuri usein tunnepitoista yhteydenpitoa. Kaiken perheestä ulkomaailmaan suuntautuvan toiminnan rajoittamisen taustalla voi olla viesti: me kuulumme yhteen, tarvitsemme sinua, haluan tietää mitä sinulle kuuluu ja olla kanssasi enemmän. Vanemate katsed piirata laste meediakasutust, niisamuti ka laste katsed piirata vanemate meediakasutust on selle võimaliku tulemuse ebakindlusest hoolimata üks viis pidada perekonnaliikmete vahel ühendust ja tunnetada kokkukuuluvust. Sest kõik see, mis suundub perekonnast väljapoole, selle kohta käib siis see sõnum: me oleme koos, me kuulume kokku, me vajame sind, me tahame teada, mis sulle
kuidas sul läheb ja olla rohkem sinuga koos. Et niivõrd, kui antakse neid asju kõiki edasi pereliikmetele, nii võib olla sellel meedial ka positiivne mõju. Lopuksi. Perheen tehtävänä on edelleen turvan ja suojan antaminen lapsille ja nuorille. Sellaisten suhteiden luominen ja ylläpitäminen, jotka mahdollistavat lapsen kehityksen omiksi persoonallisuuksikseen, jotka kykenevät luovuuteen, itsenäisyyteen sekä ottamaan vastuuta ja käyttäytymään moraalisesti yhteiskunnassa. Näyttää siltä, että perhesuhteiden tunnepohja pystytään luomaan ja ylläpitämään sitä digitalisoitumisenkin aikakaudella. Kyse on osaksi perheen jäsenten luovasta kapasiteetista keksiä uutta. Perhe tarjoaa edelleen turvaa jäsenilleen, samoin kuin samalla kun digitalisoitumisen tuomat turvallisuusuhkat ovat lisääntyneet. Kuinka paljon aikaa tarvitaan turvaa tuottavien emotionaalisten suhteiden syntyyn ja niiden ylläpitämiseen erityisesti lasten ja vanhempien kesken, sitä emme vielä tiedä, koska tunnesuhteiden kehitys vuorovaikutuksessa on joustavaa, sen tiedämme. Tärkeitä ja avoimia kysymyksiä on vielä runsaasti. Ja lõpetuseks siis pere ülesanne on nagu varemgi turvalisuse ja soojuse andmine lastele. Selliste suhete loomine ja ülalhoidmine, mis muudavad võimalikumaks lapse arengu temale omaseks isiksuseks, selliseks isiksuseks, kes on võimeline loovuseks, iseseisvuseks, kes on võimeline võtma vastutust enda peale ja käituma ühiskonnas kõlbeliselt. Näib nii, et peresuhete tunnete või emotsionaalset alust suudetakse luua ja säilitada isegi praegusel digitaliseerumise perioodil. Küsimus on suurel määral perekonnaliikmete loovast võimest leiutada midagi uut. Perekond pakub ka edaspidi oma liikmetele turvalisust samal ajal, kui digitaliseerumise kaasa toodud ähvardused on lisandunud. Kui palju aega on vaja turvalisust tootvate emotsionaalsete suhete sündimiseks ja nende säilitamiseks ja seda eriti laste ja vanemate vahel, me ei tea. Emotsionaalsete suhete areng suhtlemises on paindlik, seda me teame. Olulisi ja avatud küsimusi uurimiseks on veel väga palju. Haluaisin kiittää kaikkia suuresti mielenkiinnosta. Aitäh.